Tamni bagoi nung sini mampili o nukjana naka nini tamo kebe mung tongma bagoi kisa saikana rigari. Ani scooty kaisa borong miyawo 11টা 11:30 dige terang thangmani Tamni bagoi telang bo bokta parangite Rodopil bazaro thangphainani terangmani a borokai sabo boroni borok khai sama phanao ain boro moidan phakwa parani ko Bormodan Phako Parani Khoi district be khobjak hai dibena Podobil block hingkai abun yagulo hingkai tamu kha talang thangmani yagulo khai thang yagulo khai bono ang rutung na ke din no ko thangoi bono mani din no ko thangoi bo boro thangka rutung na ya tabu ke tabuk taman sugoi tong no boro talang thangani ni skori no khogon talang thangai no nong to wan sugoi mampli o nukjak phaiya an istina je nongnai rok nokhai nini scooty number boso an scooty number kai TR06C 7290 nini mungoi da scooty hingkai scooty kai an buphai no mungoi nini buphai ni mungoi tana hingkai o je khogoi talang ni mungge tamukha bini bumung kai bui salai ojoi hene Ojoy de Burma hingkai nini mungkhe an mungkai tamo Embu de Burma hingkai scooty ni owner ni mung nini ang phayung ni ta Entor scooty TVS buphai ni jeta owner ta jemon malik jemon bin mungoi karing jago scooty an buphai mungkai prana bindu de Burma hingkai tabo nung lukurok no tomo kasana musung tomo lukurok kasana musung an scooty mangkai jekhana phano mangkai belai no hamnaya tiya dibena norok an scooty no nukang kai an contact number phone kai an ge sagat an contact number ka 986366 1518 hingkai thana rogo complain rok khai kasa thana complain khai tam sala thana o complain khai naya ning thau hingkai nini scooty abo khokjak kata hai dibana an scooty khogjak hingka boro rok sogoi kena tabuk boro rok sogana bang saimaya bla tabuk idea rogota nokto kisa misa sinilai si tong hingkai bini jaiti gusti rogo phano bo thangoi mano geng rogo thangana hinoi kisa idea ro abo an idea sang romayang taka boro thanga hingkai nung tau lukurok thani tom saklai mung mane bono scooty bai borok bai jekhana mangkhai orong romboi an scooty bang mana nang hingkai nini scooty ni number plate rok bo sikak paikha hingkai nung bono bhaike lukurok bono bhaike rom naisa bini photo rok kai tu to bin photo tanga hingkai sari an scooty number kha TR06 7290 hingkai nini contact number no call khai nukha hingkai boro call khai ni contact number kisa sali an contact number kha 9863661518